Welcome back, welcome back. अभी मेरे साथ जो हुआ, अभी आने दो लोगों को, बताती हूँ अभी मैं। Oh my God, पहली बार हुआ मेरे साथ ये। ओ माँ, क्या हो गया दीदी? अरे अभी बहुत एक वो हुआ, क्या बोलते हैं उसको, धमाका हुआ अभी थोड़ी देर पहले। मैं बताती हूँ, ठीक है? और भी लोगों को ज्वाइन होने दो, ठीक है? ज्वाइन। मतलब अभी एक कौन था वो जो क्या, हाँ हाँ, वियर्ड नहीं हो, ऐसा कुछ एक था ना यहाँ पे अभी। उसने भी क्या कमेंट किया था कि फिल्म एक्ट्रेस लग रही हूँ, है ना? तो जैसे मैंने इधर में मैंने मुंह मोड़ा, मतलब बहुत ज़्यादा वो मेरा तारीफ कर रहा था, तारीफ कर रहा था ना, तो मैंने अपना मुंह उधर मोड़ा। तो जैसे मैंने अपना आँख में मोबाइल में लेकर आई अपना आँख, वैसे ही डायरेक्ट मेरा जो वो फ़ोन मेरा होम पेज में था, मैं देख के डर गई। मैं खुद सोच में पड़ गई कि मैं लाइव कर रही थी क्या? मेरे को खुद डाउट में रख दिया ये मेरे फ़ोन ने मुझे। और फिर उसके बाद कुछ वो दिखा रहा था, पता नहीं कुछ, क्या पता नहीं इंटरनेट कनेक्शन के वजह से हुआ या क्या हुआ, मुझे भी नहीं पता। अचानक से direct YouTube cut होके डायरेक्ट मेरे मोबाइल के मेरे होम स्क्रीन में आया, वही मैं डर गई। मैं भी फिर फटाफट लाइव आ गई आप लोगों से मिलने। Kamalpur ni se bai ang. Acha, nwng Kamalpur ni da? Tabuk bahai Kamalpur o no wngwi tongna ble wngko jang news o nukmani. Nwng a area ni da na kisa hachal area ni? Kisa news rwdi, Ismail. Acha, kintu chini para o bo nini bumung ni no mti tong. Mane, chini bini bumung Ismail da na Smile da? Amo ang kisa confuse. Kintu amtwi no nini hai bumung no ta Smile. अभी आप कहाँ पे हैं दीदी? आसाम में हैं क्या? जी हाँ, मैं आसाम में हूँ। क्या माया करके ज्वाइन करना पड़ा है क्या? माया? नहीं पवित्र, मेरा मतलब ऑटोमेटिक मेरा यूट्यूब का मतलब मेरा ये live streaming automatic cut हो गया। पता नहीं, शायद इंटरनेट कनेक्शन होगा शायद। क्या tamoni back thangwi pailang bai? Joseph, ang thangya, ani mobile no automatic no cut wngwi thangkha live streaming. Sido amo tamni bagwi wngkha ang saimanliya. Network connection wngkha na. Oroni no bai. O gana, gana no. Acha, hwnkhe bahai tabuk, tabuk situation bahai? Nini number ihi ihi Rohit Jamatia, so sorry, ang ani number ri maya. Belai tungphrajak bai. Acha. Amono aswk wngko shanti khe khai tongmani haiya dwba. Hwnkhe borok khe tamni amtwi khaina nangba? Abo khe no amtwi khe no shanti wngya ta. हाँ, मैं भी हैरान हो गया। अच्छा, अच्छा, मैं भी खुद हैरान हो गई। Bai nwng bai kok sa muchungo bla. Rohit, ihi, oro kok sadi, live ono. Ang live sara ang tai wngko o kok saya. Amtwi personal number rok actually amtwi khe ta sandi. Bujikha. Kamlesh Barma, hi, hello. Or buphuru rok bai nwng le Tripura rogo phainai uansuk tong bai? Joseph saimiya khu. Buphuru phaijakno saimiya. I official tamo hai hai mang hwnwi tong. Harsh Shrivastava. पहले भी आ चुके हो, है ना, हर्ष? चलो, जितने भी लोग आए हैं, please live streaming को लाइक कर दो, guys. Live stream को लाइक कर दो, गाइस। बहुत दिन के बाद लाइव आया है। बहुत दिनों के बाद, हाँ, मतलब ऐसा एक दो दिन का गैप होगा। बहुत दिन के बाद तो नहीं आई हूँ, I think. वही एक दो दिन। PG. मैंने भी सोचा था कि मैं इस बार और, mane ang tai gap khailiya hwn tongmani ang bo. Mane daily regular no phainai hwnwi tongmani, kintu o situation logi riya. Mela rogo bo thangkha ang kaisa. Saijani mimino. Selemani bo video bo, o video bo bujakha bai. O BDO. O Salima. O Salima. Tam jagani bumung se na? Salima ni video bo bujakha bai. Acha. Are hwnkhe chini borok rok khai tam khai tong? Bujak tong phuru. Chini borok rok bo tabuk jotono wngkha mang bainai. Borokni borok simi da amtwi gunda gardi wngwi tongnai. Bai nwng bai mwkhang malai muchungo. Amo naigana ang in future ani fan following kwbang wngkha hwnkhe ang norok joto bai no ek logi malai lai do. Jotono no ang meri taraf se party rwno ang. Jephru wngko khaio ta in future wngko tam kamo meet up rok khaikha hwnkhe do. तो फिट में तो देखा नहीं। Tamo? Nini para khe boro bai? Ani para hwnkhe Rajghat. Guys, like rwbai di, live streaming norok like riya wngwi tongkha. Guys, live streaming ko like kar do. Tamo? Hello ma'am, chini Tripura o Dhalai district o jati gato wngwi tongo, tabuk bo mai ma chaya kho. Dhalai district aro boda wngwi tongba? Amono borok tamni movement hwnkhe borok tamni shanti khai khaina riya borok. Chwng chini nijini demand sanwi tongo haiya dwba. Hwnkhe borok tamo problem nangjak? Dukan bo Ismail ang nukha wngko o. News o nukha, news o nukha. Borok ba baksa rok hwnkhe mase maniya. एक नंबर नहीं। ओके, मैंने दिया लाइक दीदी, thank you chicken. Chicken. Chukhe para kana bai. Oh, chungkhe para. Pura, pura gana bai. Oh, kaham khai tong di, tei ek logi khai tong lai di. Mane saichung rok ta tong di ta. Group group khai tong lai di. Ang tabuk bo duty khai tongo phungni simi. O, nwng tam khai ba? Police da nwng? Police da? Duty khai tongo mane police. Leo is back आपके चैनल पर। ओ, तुम्हारा नाम लियो है? Like करो guys, live streaming को लाइक करो। Ang TSR se. O, o, o. Acha, hwnkhe tabuk bo duty bo no na? Okay, kaham khe duty khai di, safe khe khai di. अच्छा हुआ, आज शांति है, आज ज़्यादा बात नहीं कर रही है। अच्छा, ऐसा अच्छा लगता है ना तुमको लियो? Tiprasa ni dukan bo soksajak kha bai Kamalpur Santi Bazar Dhalai. Oh, hai, obviously, sini no soknai ta borok ba. Borokni, borok tamni sogwi tongna sa. Ismail. Borok ba sini no loss khainai ta. Saimano ang sini borokni no khainai borok. वरना स्टोरी ही बड़ा बना देती है। अच्छा, मेरा स्टोरी बकवास है, है ना? बकवास मारती हूँ मैं हद से ज़्यादा, राइट। दीदी, आपका बहुत अरसा है पान गुटखा नहीं खाता है ना क्या? Guys, like karo, like karo, live streaming ko like karo. Hello bai, kaham da? I Ansh, kaham no, nwng khai bahai? Nwng khai bahai, kaham da tong? Acha, acha, Leo, okay, okay. बकवास लाइव में मत आया करो। Kaham no, okay. Mairok da chabai kha? Tabuk bo Tiprasa sibai yakho. O, sibai yakho. Jora rok maya nwng bai bo live rogo kok sai maya. Phaidi ta. Tamni aswk busy sa. अरे लाइव की मैंने बात ही नहीं की, बात तो बस तुम्हारी लंबी स्टोरी की कर रहा हूँ। अच्छा, ठीक है, ठीक है, बातें कम होगी, है ना? ये मेरी आदत है ना, बातें करने की। Ani no ekhe tamoni pore yakho space khaiwi thang thang bai nwng. Ha? Tamo bujiliya Rohit tamo swigana ani no khe tamoni poriya. Acha, acha, nini message. Tamoni poriya khe space khaiwi thang tong bai. Nwng message khaiya ko ble Rohit ano, I mean comment. Tabuk sini ni comment phaio. Hello Vishal, tam khai tong? Aswk din ni pore nwng bo ta, aswk din ni pore nwng le video rok bo rwliya aswk. Tamo wngkha sa bo jaga o? Tamni video rok rwliya sa? Ang uansuk tongo je jaga Santir Bazar gana o wngmani jaga ang tongo tabuk horo tei waisa tini salni hai wngkha ani thani je manwi tongmani pura paio kanwi ang bo thunai si thun tamo? Tamo bujiliya, tamo thunai na tamo thwinai bai. Tamo ang uansuk tongo je jaga Santir Bazar gan gothona wngmani jaga ang tongo tabuk horo tei waisa tini salni hai wngkhe o ani thani je manwi tongmani pura paio kagwi. Kunu wngya, Ajit nwng le saichung ya bwle, nini logi kwbangma tong bwle. Kunu wngya. Amtwi negative ta uansuk di. Bai ani channel kisa problem phaijak. Acha. Tam problem wngkha ba? Actually, nini o je wngko, mane thumbnail logo o omo rok wngko ya diba, mane o je wngko gwnang rok ta, mane nwng amtwi wngko o je arrow khai khai rwmani a ruk rokni amoni bagwi da phai? Nini le channel o nwng kunu le tai kunu hamya le phunukya. O thumbnail simi se amo rok ta. Amoni bagwi da phai na kunu alka rokni bagwi? Ang sok paikha nini logi. I, hai hai, nini bumung tamo omo kisa nini real bumung sagadi. Chini Tipra jiji mwtai mano wngbai mano chajak ya, phiya ang bo Hindu hai phano mwtai rokno mwthaknani koigadi didi. Same, ang bo Hindu no, but ang bo amtwi mane fraud, scam, ang bo amtwi chajak ya. Ang bo amtwi rokno ang bo mane fraud no hwno. Kwthwi, oh, kwthwi video upload khaimani. Acha, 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 acha. Amono Vishal tabuk, mane YouTube onek wngko khai tongkha. Onek mane strict rules borok follow khai tongkha tabuk. Tabuk kwbangma tabuk je tech rokni bo kwbangma borokni bo video channel borokni bo haino uri tongbaikha. O je vlogger rokni hwnkhe kunu wngya. Vlogger rokni hwnkhe amswk mane wngko kwrwi ta, risk kwrwi vlogger rokni. Par je o amtwi rok je mane kisa serious topic rogo ba aino je tech rok channel rok borokni kisa ang bo nukmani belai no. Guidelines bang suka bai i same. Kintu vlogger rokni hwnkhe amswk kunu wngya. Samirpan Magei, hi, कहाँ से हो आप? Where are you from? Samirpam. Harish Panchal, hi, hello. Mai de chakha, i ang mai chai paikha. Nini real bumung tamo? Nini omo tamo Korea language bai da sikya, tamo Japanese language bai da sikya? Porimaya wngwi tongkha, nono ang tamo hwnwi rwngnai? Unknown, unknown person hwnwi da rwngnai? हिंदी बोलिए। अब हिंदी वाले लोग आएंगे तब मैं बोलूँगी ना हिंदी, हरीश। अभी तो एक्चुअली सब मेरे त्रिपुरा स्टेट से है ना, सो इसलिए मैं अपना कॉकबोरोक, मतलब अपने लैंग्वेज में मैं बात कर रही थी। हिंदी बोली, ओ सॉरी, वही तो। Are bai, tabuk bo mai mui chaya kho. O phung 5ta simi belai no negative wansuk. Hai, amtwi Anjit, amtwi, amtwi. Norok amtwi negative wansuk ang kai sini ta mungnai. Amtwi ta wansuk di. Safety tongo, safety tongo. Police rokni safety tongo, amtwi ya. Kunu wngya, ta wana di. Samirpam Megei, Nepal, नहीं, नहीं, नहीं। ओ, आप नेपाल से हैं? अच्छा जी, अच्छा, अच्छा। मुझे लगा मुझे पूछ रहे हो आप। ओके, नेपाल कहाँ से? नेपाल कहाँ से? पोखरा, काठमांडू, किधर से हो? समझ नहीं आ रही। हाँ, हाँ, अभी समझ में आएगी। आपको समझ में कैसे आएगी हमारी लैंग्वेज, ऑब्वियसली। अच्छा, पोखरा, अच्छा, मैंने सही बोला ना, पोखरा। मैंने तो बस ऐसे ही तुक्का मारा था। Upload khaina swkang onek ma wansugo bai. Aw, aw, right. Abono nwng aswk kosto khai video swnamwi olo amtwi wngkha hwnkhe obviously bwkha dukhu nango haiya diba. Hwnkhe nwng tabuk boro ba, Vishal? Hwnkhe mane tabuk nini tamo channel o tamo, mane tamo, mane wngko tamo rwjak, nono restriction tamo rwjak? Baksa rokni hwnkhe hi 1 week rok video rwi maya, 1 week de 7, mane 1 week no ta, 1 week rok video rok rwi maya, amtwi rok da, tamo restriction, tamo phaikha nini problem? Okay, okay, अभी मैं हिंदी, मतलब बोलने के वो करूँगी, ठीक है, ट्राई करूँगी। Okay, nwng mwnwima naithogo bai. Hambai. Pokhara, ha, dream place Pokhara, dream place. Ang le waisa phano sokjak, mane sogwiya kho. Hello ma'am, Mister Hilarious. Hello, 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 Hilarious. कैसे हो? और बोलिए, कैसा चल रहा है? बढ़िया। आप कहाँ से हैं? हरीश पंचल तो हाँ, आप तो पहले भी आ रखे हो। Child restriction. Oh. Ha? 3 month? Mane nwng 3 month jora nwng video ri maliya, kubui da? 3 month? Buirokni le 1 week rok si. 3 month, kubui da? Welcome to Nepal, ma'am. Birthplace of Gautam Buddha, near me, Pokhara. अच्छा, welcome. Actually हम तो अभी आसाम में हैं, तो आसाम के पास में भूटान है, ठीक है? तो भूटान बॉर्डर, तो भूटान से आपका नेपाल कितना दूरी में होता है? भूटान टू नेपाल। विशाल, आप बहुत अच्छा है, आप लोगों को बहुत हेल्प किया आप, मैं भी आपका वीडियो देखता है विशाल, love you Vishal. Nini subscribe khaijak sister, ani bo subscribe khai rwdi. Riyang mama, nwng ano comment khai rwdi do, hwnkhe ang nono olo wngko khai rwno. हाँ, वियर्ड, इतने आने में तुमने लेट क्यों कर दिया? उस टाइम पे तुमने जैसे ही मेरी, तुमने ही मारा था क्या मेरा तारे? सॉरी, तुमने नहीं था, तुम नहीं थे शायद, कोई और था। हाँ, मैं ऐसे तो राजस्थान से हूँ, पर अहमदाबाद, गुजरात में रहता हूँ। Okay, okay, okay. अच्छा जी। Bai nini chwrai da tong? Yes, tongo. December 21 se painai. Abono ang bo uansukha, nwng bahai khe mane nwng tamni rwliya hinwi. Hwnkhe ang khe tamo mane wngko da wngwi tongkha. Acha, a bagwi da. December hwnkhe ba tongkho ble. Nwng wngko kainwi kainwi account swnam di. Aboni sai. Kaisa ya khe kaisa o le nwng samung khai mano no ble. Chini ang tabuk khai kaisa tech channel o nukmani je wngko mane account same bumung bai account bo dui tinta account swnam maya po. Channel swnam maya po. Sido amo kubui da chengra da. Amtwi ta. Mai da chakha, kuya mai, dara mai chepekha ang Rajesh nang khai. Ani mung motom amtwi le wng maya. My comment got your stream. हाँ, सच में। तुमने जैसे ही बोला, सच में, कि मेरा क्या इंटरनेट इशू बोला ना, सेम मेरा भी वही हो गया। तुमने जैसे ही बोला, सच में। नेक्स्ट टाइम से मत बोलना। Bai buphuru Tripura phainai, Ajit saimaya. Saimaya. Tension o tongo bai, aw. Tamni tension mane wngkoni bagwi do, YouTube ni bagwi. Kuno wngya, kuno wngya. Abogwino mane kaisa wngko o no focus ta khaidi. Dui tinta tongna nango option. Phai tongo ako. That's why I am the boss. Rinchan Namayagul. Hello, hello. Where are you from? Rinchan. Bai Kamalpuro waisa swk phaidi, phaikha ba. Ang actually bese berai jagya aswk. Naigena ta in future rogo ba. Kunu samung rok tongkha hwnkhe ba phaiyano. Ang tha thangjakya Kamalpur side, Udaipur o bo, Udaipur rogo bo, Unakoti rogo bo thangjakya ang. Hwnkhe o Udaipur, Nirmahal, yango hwnkhe mane cherai phuru o thangkha. Amtwi da. Where are you from? I am from Tripura, Rinchan. What about you? Sister, you look so beautiful, cute. Bhutan is near from Siliguri. Okay, हाँ, हाँ, वो तो पता है, हाँ, सिलीगुड़ी के पास है, but far from me. Okay, मतलब नेपाल से दूर है। अच्छा, your language is 15%, I understand. कैसे? How? हमारा लैंग्वेज बहुत डिफरेंट है, तो आपको कैसे समझ में आएगा? नेपाल अलग लैंग्वेज है, हमारा अलग लैंग्वेज है, आपको कैसे समझ में आएगा? चाइना? हाँ, हाँ, मैं चाइना से हूँ। Yes, I am from China. Okay दीदी, गुड नाइट। कल फिर, हाँ, हाँ, okay, hor kaham. I am Ladakh. You are Ladakh or you are from Ladakh. Done dinner? हाँ, हो गई मेरी dinner. तुम्हारा? Hi, bai nwng boro tabuk? Pintu, ang tabuk Assam. I am from two. Acha. BTS. Okay. Same pinch. Nima Riang, ang kaham no, nwng khe bahai? कैसी हो तुम? Same, same but different. Achai ma hai se chahai, tam khai tong? Mai da chakha? I'm from Dubai. I'm from Japan. बोलो, कुछ भी बोल दो, है ना? अब मुंह मिला है, भगवान ने मुंह दिया है, कुछ भी बोलो। जापान से हूँ, चाइना से हूँ, थाईलैंड से हूँ, फिलीपींस से हूँ, फिलिपिनो। खाना खाओ, खाना खाओ, ओ खाना खाबो, खाना खाबो, खाओ, खाओ। Bai ani chakri tini hai kunu dino dukhu nangya kho, ang nijini uansuk kha tamo chini borok agi hai aswk siya de tongkho bai. Actually tabuk si se sibaikha. Tabuk. Agi se kisa mane kirijago, kokrok tisaya. Tabuk hwnkhe tongo, baksa siya tongkho, kintu baksa mane bisir bak hwnkhe sibaikha tabuk. Tabuk chini borok rok bo kok tisai tongo. Amtwi ta, ani opinion amtwi ta. Hwnkhe aste aste amono haya da tabuk tamo sasinai. No words. Bai tabuk no chai pai dorop nwng le? Ang bo chai paikha, chwng khe dati no mai chai paikha tini. 9ta rok tam khana. 9ta rogo chwng mai chakhana. I am from left and wrong. Chi, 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 chi. Lama kasuna phaidi bai. Ang ba oro se Assamo. America. खाना हुन्छ? हो गया, हो गया। क्या बोलते हैं नेपाली में, पता नहीं। हुन्छ, भयो, कुछ यही है, कुछ यही बोलते हैं ना, भयो, ऐसे कुछ बोलते हैं। I am not sure. Sister, one day I will buy you a bike. Bike, वही तो, बाइक क्यों, हेलीकॉप्टर खरीद के दे दो ना। खाना में के खाबो? के खाबो? ये खाबो तो बंगाली वर्ड है भाई। खाना में हम लोगों ने क्या खाया था? दाल एंड बैंगन का भरता, यही था। उत्कर्ष, हेलो शिउली दी, कैसी हो? हेलो उत्कर्ष, कैसे हो तुम? मैं अच्छी हूँ, तुम कैसे हो? Hello golden girl. Golden? अच्छा, क्या सोच के गोल्डन गर्ल? कैसे हो मोटरहेड? क्या कर रहे हो? Small nwng dhalai bo jagani wngkha? Nini bwsai Tiprasa da? I Nepali word. Nice earring. Thank you. She is diamond. हाँ, हाँ, ये बोलने से ही देखो मेरा कहीं लाइव स्ट्रीमिंग बंद ना हो जाए। Small reply, please. Rwno, rwno. Online tongkhe bo rwno. Golden locket, golden earring, golden skin, golden teeth. Oh my God. और क्या चल रहा है मोटरहेड, बताओ। कैसा गया तुम्हारा दिवाली? We won क्या? Sixth schedule for Ladakh means समझी नहीं मैं। She got white skin, symbol of beauty. आपकी दिवाली कैसी गई सिस्टर? मधुर जया, मेरी दिवाली आप लोगों को मेरे व्लॉग में दिखेगी, है ना? मैं तो आप लोगों के साथ सब कुछ शेयर करती हूँ। ओ, दिवाली व्लॉग तो मैंने दे दिया। First of all, please आप मेरे दिवाली व्लॉग जाके देखिए, आपको पता चल जाएगा कि मेरा दिवाली कैसा गया। আমি ঠিক হবে, बिल्कुल गलत बंगाली लिखा तुमने। अबे, তুমি খানা খাঞ্চু, ये क्या लिखा? आधा बंगाली, आधा नेपाली, क्या लिखना क्या चाहते हो, कहना क्या चाहते हो? She is white girl of India. White girl of India, ba bai ba. Bai buphuru Rajghat o phainai, saimaya ko, Advocate S Debbarma. Notification नहीं आता। ओ यार, तो तुम बेल आइकन को ऑन करो ना। जब सब्सक्राइब कर दिया है तो मैंने बोला है ना, आप लोग जब सब्सक्राइब कर रहे हो उसके बाद आप लोग बेल आइकन को दबा दो, तब आप लोग के पास नोटिफिकेशन जाएगा ना, चाहे शॉर्ट्स का, चाहे लाइव स्ट्रीम का हो, चाहे मेरी वीडियो का हो। अब यदि आपको पसंद नहीं हूँ मैं, तो फिर आप लोग बेल आइकन को ऑन मत करना और सब्सक्राइब भी मत करना, है ना? या फिर आप लोगों ने पता नहीं सब्सक्राइब करके रखा है कि नहीं रखा, मुझे तो वो भी डाउट है। पर कोई जोर जबरदस्ती नहीं है, आप लोगों की मर्जी, है ना? Happy Diwali, happy Diwali. चली गई दिवाली, अब कोई दिवाली नहीं रही। फेस्टिव सीजन इतना जल्दी चला जाता है, फिर भी अभी भी है एक्चुअली। तो वो न्यू ईयर वगैरह है अभी भी। हम लोग दिवाली नहीं बनाता है। रिंचा, तुम नेपाल से हो, राइट? तो नेपाल में तो दिवाली बनती है, बनती है। आप भी तो अच्छी आधी नेपाली, आधी तिपरासा, आधी बंगाली, आधी आधी हो। ओ, तो तुम मेरे जैसे चीटिंग मार रहे हो। Motorhead. Bai nini favorite car tamo? Ang car rokni ang ko siniya. Mane wngko brand rok ang saimaya. Tam tam brand tong ang saimaya, amtwi knowledge kwrwi ani. Subscribe hai, घंटा भी ऑन है। फिर तो जाना चाहिए मधुर जया। Twi tublan bagwi dong. Twi. Twi tubga de. No Ladakh. अच्छा, लद्दाख से होगा। ओ, दिल, हाय दिल, दिल, मेरा दिल, ए, मेरा दिल, ये नहीं था। कब बन जाएगा रिंचन, अच्छा, हाँ। Bai nwng ano bar bar question nini mung Ajit Kumar hwnwi, ang asole Ambasani se, Debbarma se. Aw, ang nono waisa swngkha. Hingkai tamni sa nwng tamni nini Kumar tonsa. Kumar ba chini borok rokni Kumar title kwswk kwrwi. Haiya da guys. Kumar kebo kwrwi, kebo kwrwi. Thank you, Jind, Jind. Thank you so much. Like कर दो guys सब लोग, ठीक है? Can you sing? Can you sing? अभी तो गाया मैंने, आप लोग को नींद आ गई होगी। रिंचन, I am from Chugla Smasher. आपको इतना क्यूट किसने बनाया? भगवान ने। Hello guys, welcome to my live. K for pill. आपका लाइव है ये? अच्छा जी। बीटीएस ब्रो, उनके मम्मी पापा ने। यस, ठीक बोला। Bai, bo gan rwngo ble, bai nwng ba mwsanani bo rwngkha na, bai nwng na. Amtwiya. Nini bumung Dil se hwnkhe ba Dil ba kwbangma gana o no tongo nini bumung. Kwbangma gana o nini bumung mention khaijak. Nwng onek lucky. मामा, कल पढ़ाई में क्या होगा? मामा, मामा, कल पढ़ाई में क्या होगा? हाँ? सिलेबस देखना पड़ेगा। Syllabus ho se amo. Syllabus देखना पड़ेगा। Sister is very funny, cute. भगवान, अरे यार, रुको। Sister is very funny and cute at the same time. भगवान ने क्यूट नहीं बनाया, लोग झूठ बोलते हैं और तुमको जलन होती है, है ना? हाँ हाँ, मुझे नहीं बनाया क्यूट, झरना को बनाया है ना, मोटरहेड। काश मेरी मम्मी पापा भी आपके मम्मी पापा जैसे क्यूट होती। Sister, sister, good night, because time बहुत हो गया, टाइम बहुत हो गया, ओनली 10:38। चलो ठीक है, गुड नाइट, Take care. Ani mung baba song Ajit Kumar Debbarma. Acha, Ajit Kumar ni pore bo nini Debbarma tongo, acha. Pharke. Tei tamo khainai bai. Acha, acha, bujikha, bujikha, bujikha. Hwnkhe ba, hwnkhe tamo khainai sai da man. Ajit Kumar no eklogi khai rwdi. Bujikha, Ajit Kumar Debbarma. Nini omo alka alka wngwi thangkha hwnkhe amo nini Ajit hwnkhe nini bumung, Kumar hwnkhe nini title hai se wngwi tongkha. Hwnkhe nwng Ajit Kumar eklogi khai Debbarma swi rwdi. Kintu amtwi mung bo khe nungya nini omo tamo wngkha actually first name, middle name, last name amtwi ya da. Nini omo first name hwnkhe nini Ajit wngwi tongkha, middle name hwnkhe nini Kumar wngwi tongkha, tai nini o je last name hwnkhe nini Debbarma amtwi se wngwi tongkha nini. Kuni ya, thik no. Hello my cutie, hello Monty, kaise ho? How are you? Mai rok chakha da bai? I dil, ang chai paikha. Nwng khai, आपका language Myanmar जैसा है, म्यांमार जैसा, हो सकता है। गुनगुन पानी पी रहे हो ग्लोइंग स्किन के लिए? No गुनगुन पानी, it's a normal water. मैं गुनगुन पानी पीती नहीं हूँ वैसे तो। Bai chwla sikla no tam suggest khaina muchung nwng? Chwla sikla rokno da, chwla sikla rokno ang sana muchungo je, mane nijini je mane tabuk study tai nijini je mane job rogo mane focus tongdi, je hamjakmung rokno amswk importance ta rwdi. Mane tabuk kun phano break up trek up wngwi thangkha hwnkhe borok wngko thangpaio mane belai no mane a love relationship o borok belai no mane serious wngwi thango. Hwnkhe amono amswk serious ta wngdi, tai nijini je life, nijini je wngko future no wngko khaidi. Amswk no ta ani wngko. Subtitle, please. Subtitle. Ruko, ruko. Hello, my, actually, ये उसने पूछा है एडवोकेट एस देबबर्मा ने कि आप जवान लड़कों को आप क्या मैसेज देना चाहोगी, जवान लड़कों लोगों को, मतलब जो भी जेन ज़ी लोगों को, वही उसने पूछा। तो मैं वही बोल रही हूँ कि प्यार के चक्कर में मत पड़ो, अपने मतलब जॉब, पढ़ाई, यहाँ पे फोकस रहो, है ना? प्यार क्या है? यदि प्यार सच्चा होगा तो रहेगा, झूठा होगा तो नहीं रहेगा। तो लड़के लोग होते हैं ना, मतलब, और कोई कोई तो ये भी होते हैं, प्यार में आके मतलब गलत स्टेप भी उठाते हैं कोई कोई तो। तो इतना ऐसा नहीं होना चाहिए, है ना? लिमिट में होना चाहिए भाई। कुछ, मतलब, देखो, लाइफ में जो लिखा है वही होगा आपके साथ, तो इतना सोचने का नहीं है और अपना पेरेंट्स का सुनने का, है ना भाई? अपने, मतलब, हमारे लाइफ में इम्पोर्टेंट कौन है, बताइए आप ही लोग। अपने पेरेंट्स ही हैं, पेरेंट्स ही हैं जो हमें सही और गलत रास्ता बताते हैं, क्योंकि हम छोटे हैं, हम नादान हैं, हमको नहीं पता, जब हम छोटे होते हैं, हमको कौन सा स्टेप हमें उठाना चाहिए, ये सही है कि नहीं, ये गलत है कि नहीं, हमको इतना पता नहीं होता। तो मम्मी, मतलब पेरेंट्स ही है जो हमको राह दिखाते हैं। ये मेरा ओपिनियन है, अब आप लोगों का पता नहीं, आप लोगों को कौन सही रास्ता दिखाता है, मुझे नहीं पता, पर मेरे लिए मेरे पेरेंट्स वो है। तो sister, I wanna fight someone today. हाँ, करो करो फाइट, किसके साथ फाइट करना है? गुड नाइट जी, आपसे बात करके अच्छा लगा। मुझे भी अच्छा लगा Motorhead. Good night. सो जाओ तुम, जल्द तुम्हें उठना होगा ना। हर्ष, hello hello, happy Diwali. तुमको भी हैप्पी दिवाली। कैसे हो तुम? बहुत दिनों के बाद नज़र आए हो, कैसे हो? आपने खाना खाया? हाँ, कब का हो गया मेरा खाना। आहान, तुम्हारा? She is motivational speaker today. Cutie pie, मैंने कहा कि आपको कुछ समझाया क्या उसको, उसका मतलब नहीं मोंटी। आपका स्किन स्मूथ क्यों है? हमें भी कुछ सजेशन बताओ। कहाँ मेरी स्किन स्मूथ है यार? एक्चुअली शिलोंग में जाके मेरा वो हो गया था ना, स्किन बहुत ख़राब हो गया था, तो उसके बाद मैंने वो किया था। एक हफ्ते में एक बार आप लोगों को वो करना चाहिए, क्या बोलते हैं उसको, मास्क, हाँ, clay mask use करना चाहिए, या फिर क्ले मास्क या फिर मुल्तानी मिट्टी जो लगाते हैं ना, वो बेस्ट है। बस यार, कुछ मैं इतना स्किन केयर करती नहीं हूँ। Bai nini para boro sa hwnwi samani pogwi thangkha tei reply khailiya joldi. Khaikha ble ang Ajit, ani para, ani para da. Parents and paisa. Yes, right, ठीक बोला। मैं ठीक हूँ दीदी, थोड़ा एक्सीडेंट हो गया था। एबे का फुल फॉर्म समझ। मोंटी, बात को ख़त्म करो। देखो, उस दिन का बात अभी मत लाओ, मुझे पसंद नहीं है ये सब। और करना है तो प्लीज़, मतलब, आगे मत बढ़ाओ बस बात, प्लीज़। एक्सीडेंट, अच्छा, अच्छा, अच्छा। और अभी कैसे हो तुम, हर्ष? अभी कैसे हो? हॉस्पिटलाइज्ड हूँ दीदी। अभी भी, अभी भी हॉस्पिटल में हो तुम? अरे, ये मुंह धोने का टाइम नहीं लगता, मास्क कहाँ से लगाएंगे? यार, मुंह धोया करो, तभी तो चमकोगे ना। इतना धूल मिट्टी पॉल्यूशन लग के भी तुम लोग मुंह नहीं धोते हो तुम लोग सच में? भैया, धूल मिट्टी वो हमको दिखाई नहीं देता, पर और लड़के लोग तो हमेशा बाहर ही रहते हैं, लड़के लोग, तो उन लोगों को तो और भी ज़्यादा स्किन केयर करने की ज़रूरत है। ठीक, अच्छा, आज पहली बार मैं आपका लाइव में आया, स्वागत। हाँ, हाँ, स्वागत है आपका। हाँ, ऑपरेशन हुआ है। कहाँ पे ऑपरेशन हुआ है? ओ my God, please अपना ख्याल रखो हर्ष, देख के रहो, इतने मतलब केयरलेस मत बनो। किसने सुपर चैट किया? Thank you Ahan, bachwi tamo mui bai mai chakha. Thank you, hambai, hambai, hambai Ahan nono. Belai belai hambai for super chat. Mui da, mui tamo se wngkha mo sini wngko bengan ka bharta, tai dal. Amswkno. Nini khai hambai do super chat ni bagwi. एक दिवाली से पहले एक कल हुआ। Oh my God, कितना घटना घटता रहता है तुम्हारे साथ हर्ष। ख्याल रखो अपना, ओके? ओ super chat, yes. Leg दीदी, ओ my God, bike slip हो गया था। मुझे तो भाई ये बाइक टाइक ना मुझे बहुत डर लगता है। और एक्चुअली तुम लोग तो वैसे भी तो हिली एरिया है ना, बहुत मतलब ढंग से वो से रहो। ये क्या बोलते हैं, ये हिली एरिया में कभी लैंडस्लाइड होता है, फिर बारिश के वजह से भी बहुत वो है। ठीक से रहो, ठीक है? Royal Enfield Continental GT पाओ में गिर गया। ओ my God. ठीक से रहो, ठीक से रहो हर्ष, ख्याल रखो अपना, रेस्ट करो, ठीक है, रेस्ट करो। मैंने कहा, आप तो सीरियस ले गई, रोज नहाता हूँ मैं। मुझे तो लगा, नहीं, नहीं, पर नहीं, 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 पर होते हैं लड़के लोग ऐसे। जिंद, तुम नहीं होगे, पर कोई तो, मतलब, मैक्सिमम लड़के लोग तो होते हैं, मुझे पता है। हाँ, तुम लोग बहुत वो हो, आलसी इंसान हो, लड़के लोग बहुत आलसी होते हैं। यस दीदी, हाँ, ठीक है, ख्याल रखो। Sister, I love landslide. क्या लिख रहे हो? Ang da pun bahan bai chao bachwi. Oh my God, Ahan. Chwngbo pun bahan chaya baluk suka ke, mane tabuk khe chana muchungkha. Hwnkhe amono tai koyek din naigerna. Chwng bo mane pun bahan amswk mane daily chaya chwng, mane onek gap khai khai chao, bisi chama bo hamya bwla. Hwnkhe mane ek maso ekbar hai chao chwng pun bahan. Ihi babu tongkha hwnkhe daily se wngkha mo. Babu hwnkhe wngko pun bokhorok rok, hwnkhe wngko pun bubuk rok, mosdeng rok chao. Babu tongkha hwnkhe ta babu ayang nogo bobo pun bokhorok pai tubunai, pun bubuk rok pai tubunai, hwnkhe bono swnamwi songwi o soup nwngya da, pun bubukni soup, amorok swnamwi chwngno mane chario ta babu. Hwnkhe oro hwnkhe le chwng bara o se, oro hwnkhe khainai bo kwrwi, wngkhornai bo kwrwi. Ang da, मैं तो नहीं नहा, ये पढ़ लिया क्या मैंने? पाँच बार नहाता हूँ। अच्छा, मैं तो नहीं नहाता हूँ, एक महीने में पाँच बार नहाता हूँ। एक महीने में पाँच बार? यार, I bath five times a day. आहा, उसका उल्टा तुमने लिख दिया ना। यार, मैं तो वीक में 2-3 दिन नहाता हूँ। वीक में? क्या बोल रहे हो यार? मेरे यहाँ 40 प्लस चल रहा है गर्मी, सारा दिन पसीना। हाँ, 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 राइट। गर्मी होने से तो भाई डेली नहाना पड़ता है। Same, bachwi ni live video o phaijak ya, onek baluk kha. Kintu nwng kwcharo phaikha ble Ahan. I think nwng kwcharo phaikha. Na? Diwali ni swkang phaiya da nwng? हाँ, मैं गोरा हूँ, मास्क के बिना। भाई, गोरे होने से भी, गोरा होना ही वो नहीं होता है, स्किन केयर तो होता है ना। यदि आप गोरे भी हो ना, पर हमारा जो ये स्किन ना, ये धूल, मिट्टी, पॉल्यूशन, सनलाइट, वो पड़ पड़ के ना वो हो जाता है, डेड सेल हो जाता है ना, ये जो ऊपर का डेड स्किन हो जाता है। तो इसको अंदर से डीप क्लीनिंग करने के लिए बहुत कुछ हमें करना पड़ता है भाई। कोई कोई तो भाई ट्रीटमेंट वगैरह भी करवाता है, मैंने तो ट्रीटमेंट नहीं करवाया कभी भी। मन तो है पर करवाया नहीं कभी। Bai mai de chakha, i Ajit, mai chapikha ang, nwng khai? क्या कर सकती है, लड़का लोगों का जिंदगी कम करते करते बहुत थक जा, ओ अच्छा, काम करते करते बहुत थक जाता है, उसके बाद बिना नहा कर छू जाता हूँ। कहा? बिना नहा कर चाहूँ, क्या लिखा ये लास्ट वाला? We boys keeps our body clean, we always bath. हाँ, हाँ, होता है। मुझे भी ऐसे लगता है, शायद हमेशा तो नहाते ही होंगे लड़के लोग। नहाना चाहिए, आलसी नहीं बनना चाहिए। हाँ जी, हाँ जी, जोक अपार्ट, एक ऐसा face wash use करना चाहिए, वैसे जैसा मैं दुबई में हूँ, सनस्क्रीन और एक फेस वॉश ज़रूरी है, क्योंकि गर्मी के कारण फेस ऑयल हो जाता है। हाँ, हाँ, दुबई में तो कितना गर्मी है, मतलब, हाँ, गर्मी ही है, पर ना, दुबई का गर्मी ना, इतना गर्मी नहीं लगा, इतना गर्मी नहीं लगता है दुबई का गर्मी। यदि वही गर्मी आप इंडिया में लेंगे तो आपको बहुत गर्मी लगेगा। I think शायद क्योंकि आप जब बाहर में रहते हो तभी गर्मी होता है, तो उसके बाद तो आप तुरंत मॉल में घुसते हो, मॉल हो, गाड़ी हो, हर जगह एसी, तो शायद इस वजह से वो नहीं लगा, गर्मी नहीं लगा शायद। कभी कभी तो दारू पीकर बाथरूम में ही सो जाता हूँ। बड़े बदतमीज़ हो यार। Hello bai. Hello, hello, Jaspal. Chwngno khe kebo swngnai kwrwi. Are, life partner porjonto tabuk bo call waisa bo khaiya bai. Hwnkhe nwng tamni nini a life partner ni saka nwng khe depend tongkha sa? Tongthu ta, mane bo nini life o kwrwi, nini life o bo sijakya. A bagwi no, mane nwng bai milinai kwrwi ta. Bo kwrwi hwnkhe nwng kisa wngko rwdi, kisa time rwdi. Bujikha. Hello, Rajesh. Dharmendra Debbarma, tam khai tong? Ang kaham no, nwng khai? Till when you will be on live video today? Tamo, when will you be on live? Tamo ahan live video? O man tini da, tai kisa tongwi pore thangsinai, mane tai 5-10 minute, है ना? 5-10 मिनट के बाद मैं live and कर दूंगी। बदतमीज तो नहीं है, लेकिन दिल का मजबूरी है। यार, पिया मत करो यार, पीना अच्छा नहीं है। कभी कभार, एक साल में एक बार, हाँ, वो ठीक है, पर मुझे तो पे पसंद नहीं है दारू शारू। हाँ जी, मैं तो वैसे भी पंजाब से हूँ। मेरे को गर्मी से दिक्कत नहीं इतनी, लेकिन पसीना आ जाता है क्योंकि मैं जॉब करता हूँ। बॉस, आप घूमने आई थी? हाँ, मैं घूमने गई थी, पर आप देखो, आप जो भी आप काम करते हो, ठीक है, आप एसी में ही रहते होंगे, क्योंकि वहाँ पे हर जगह ही एसी है, हर जगह। आपको धूप में काम करने की ज़रूरत नहीं है, आपका पसीना कैसे आता है? हाँ? आपने क्या बोला था? आप गाड़ी चलाते हैं बोला था या कुछ तो बोला था आपने। वहाँ पे तो भाई ऐसा कुछ काम, मतलब वो वाला काम नहीं है, हार्ड वाला कुछ काम नहीं है। जो जैसे कि जो डिलीवरी देते हैं, हाँ, उनके लिए थोड़ा हार्ड होगा, क्योंकि उन लोग को धूप में scooty, bike, bike था क्या? हाँ, बाइक था, बाइक वो करना पड़ता है। पर यदि कोई कार चलाता है तो उन लोगों के लिए बहुत इजी है, एसी के अंदर आराम से। Sister, what language you speaking? Yeah, we can't understand. अरे, मैं तो हिंदी में तो मैंने बोला। अच्छा, बीच बीच में मैं कोकबोरक बोलती हूँ। आपको कोकबोरक भी समझना है क्या? हिंदी तो मैं बोल ही रही हूँ ना, तो हिंदी में आप लोगों के लिए बोल रही हूँ, कोकबोरक मैं अपने तिपरासावासियों के लिए बोल रही हूँ। तो आपको तिपरा वाला भी आपको समझना है क्या कि मैं क्या बोल रही हूँ? क्या कर सकती हैं, जिसको चाहता है उसने किसी और को संभाल नहीं पाया। दारू ने संभाल रखा मुझे। छे, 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 छे। तो दारू पी के तो आपका हेल्थ खराब हो रहा है, वो आपको पता है? हाँ, दारू पी के खराब हो रहा है ना health. Bike rider हूँ मैं, बाइक पे होता हूँ। काश बाइक पे एसी होता। ओहो, वही तो मैं बोल रही हूँ, बाइक राइडर के लिए हाँ, धूप में आपको वो करना। पर यदि कोई यदि कार वार यदि ड्राइव कर रहा है, तो कार में तो वे मस्त है, एसी के अंदर। वो कार, वो जो ड्राइवर है, वो इतना स्मार्ट होता है, एकदम ब्लेजर ट्रेजर, एकदम फिट फाट, मतलब लगता ही नहीं है वो ड्राइवर इतना स्मार्ट। वो मुझे तो वो पायलट जैसे लगते हैं वो लोग, सच में। प्लेन का जो पायलट, ओ माँ, मतलब अच्छा है, ऐसे ही होना चाहिए। हमारे इंडिया में भी ऐसे ही होना चाहिए ना, मतलब कोई ऐसे करके ना रहे ना, मतलब ऐसे नॉर्मल कैजुअल ऐसा ना रहे, ऐसे स्मार्ट करके रहे तो हमारा इंडिया भी तो स्मार्ट दिखेगा। अच्छा था। हाँ जी। Oh, Ahan, thank you once again. Tamo swikha nwng, I can't sleep when I hear your voice. Oh ha, hambai, taisa hambai nono. Super chat ni bagwi, thank you, Ahan. Thank you so much. Health खराब होता है, मुझे भी पता है, आज तक मैं जिंदा हूँ। दारू ने मुझे, यार, कोई कोई तो सोचता है कि दारू वो है, मेडिसिन है। यार, प्लीज़, ये सब मत सोचो। मेरे पापा भी पीता है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं। Bengaluru ni nogo phaini sama khe bachwi ang. Bengaluru ni nogo phaini tamo? Bengaluru ni nogo phaini tamo bujiliya sama khai. Nogo phainai. Bujiliya ang, Ahan tam swikha nwng. Bangalore ni nogo phainai sama khe. Tamo swikha bujiliya. हाँ जी, सफाई देखे तो Dubai top पे है। Yes, civil sense भी अच्छा है, राइट जिंद। Actually, मैं जब गई थी दुबई, बहुत सारे लोग थे वहाँ पे, पंजाब, कश्मीर। अब मैं बोलूँ, वो एक अलग कंट्री लगता ही नहीं है। वो मैं जब गई वहाँ पे, मुझे लगा कि मैं इंडिया में ही घूम रही हूँ, क्योंकि सब लोग वहाँ पे हिंदी लैंग्वेज बोल रहे थे। मैं शॉक्ड हो गई। मैं सोची, ये इंडिया ही है, मतलब ये क्या बोलते हैं उसको, दुबई, ये दुबई ही है क्या बोल के, क्योंकि दुकान वाला, डिलीवरी करने वाला, गाड़ी चलाने वाला, हर जगह हिंदी, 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 हिंदी। एक्चुअली वहाँ पे सब, क्या बोलते हैं, मुस्लिम, मतलब वहाँ का मुझे वो ने बोला था, ड्राइवर ने हमें, कि वहाँ का पॉपुलेशन जो है, सब बाहर के लोगों का है पॉपुलेशन, और वहाँ का जो खुद का कंट्री का जो इंसान है, बोला वो कम है, है ना जिंद? अच्छा है, सब वहाँ पे काम कर रहे हैं, राइट? दवाई है रे बाबा, I don't drink। हाँ मोटरहेड, नहीं लेना चाहिए मुझे। ये बहुत एक वो, मतलब ये एक ना, वो ये एक ख़राब एडिक्शन है, जो आपको लत लग गई तो आप छोड़ नहीं सकते हो, तो इससे आप दूर ही रहो। जो भी है, स्मोकिंग वगैरह भी, ये सब भी, स्मोकिंग हो, अब क्या है, क्या ही करे, मतलब लेने वाले तो लेते हैं, पर मतलब मेरी तरफ से, मेरी साइड से अच्छा नहीं लगता मुझे, है ना? ऐसा नहीं है कि मतलब वो तो उनकी मर्ज़ी, उनकी लाइफ है, किसी को रोक टोक नहीं है। जब उनके पेरेंट्स उनको नहीं रोक पाए तो मैं कौन होती हूँ? मतलब, पर मैं अपना ओपिनियन बता रही हूँ, ठीक है? आप लोग बुरा मत मानना। Bangalore ni nogo phainai tai 2 mas pore. Acha, hwnkhe nwng tabuk boro? Nwng tabuk Tripura o da? Tripura o da thangjak nwng tabuk ahan? Civic sense wrong, civil sense. Bai, okay, tabuk se chini lunch phaio, kisa lunch. Okay, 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 Ajit. Kaham khai tongdi, tai nai tongdi. Kaham khai wngkok khai tongdi do. Mane wngkok khai tongdi. Careful khai tongdi. Good night, Didi. Nice to meet you. I'm leaving now. Okay, okay, BTS. Take care. Bye bye. Good night. Dubai का पॉपुलेशन 30% दुबई के, यस, हाँ, ये बाकी बाहर से ही हैं जो काम के लिए आए हैं। यस, यस, वही, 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 मुझे वही वहाँ पे हमें ड्राइवर ने बताया था। दुबई पे बाहर से मजदूर जाते काम करने। हाँ, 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 इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, हाँ, बांग्लादेश भी था, राइट। 42% इनमें इंडिया से जाता। हाँ, वही, वहाँ पे जो भी आईफोन के दुकान में हो, चॉकलेट वहाँ पे था ना, वहाँ पे जो दुबई का चॉकलेट बेचने वाले हो, वो लोग सब हिंदी बोल रहे थे। वो लोग ना कश्मीर के थे, कश्मीर के मुस्लिम लोग थे वो लोग। हमने पूछा था कहाँ से हैं वो लोग, कश्मीर से थे वो लोग। तो वही, वहाँ पे कोई ऐसा कुछ भी नहीं है, पता है, कोई मारपीट, कोई लड़ाई झगड़ा, ऐसा कुछ भी नहीं है दुबई में। बहुत शांति, पीस कंट्री है, अच्छा है। हमारे इंडिया से तो भाई बेटर ही है। बस क्या है कि गर्मी है बहुत वहाँ पे, बहुत ह्यूमिड। माई गॉड, मैं कैसे रहकर आई हूँ हमें पता है। ओ, पानी के बारे में तो मैं बोलना ही भूल गई। आप लोग सुनोगे तो शॉक्ड हो जाओगे। वहाँ का जो पानी है ना, अब जैसे आप नहाते हो, हाथ धोते हो, पानी वहाँ पे हीटर का पानी निकलता है। तो देखो क्या हाल हुआ होगा हमारा। पूरा हीटर का पानी, पूरा गरम एकदम। तो मतलब कैसे करके रहना पड़ता था पता है, वो पानी को थोड़ा सा देके फिर छोड़ना पड़ता था पानी, फिर थोड़ा सा देके फिर छोड़ना पड़ता था, क्योंकि इतना गरम था। मतलब, ओ माई गॉड, मतलब मुझे अभी याद आया, मतलब बात करते करते याद आया, मैं अभी भूल गई थी एक्सपीरियंस वहाँ का, बात करते करते मुझे याद आया। Tripura Kamalpur tabuk, wansa Tripura sa bejal wng tongkha. I LD Kokborok ang bo nukha news. Hwnkhe ang bo abono wanai tongmani tabuk se hi ani o guys rok bai kok sai sai kisa se ani mind wngko wngo. Amtwi news rok naikha hwnkhe teibo mind disturb wng thangya diba. Tai amono ang bo wansarokno joli tongo je chini borok rok shanti khai khai tongmani jagao, strike hwnkhe strike, baksa rok le mase maniya, baksa rok hwnkhe bike rok chalugwi tongo aro. Wngko o Lekchomni a je jaga ta. Hwnkhe amono borok baksa rok wngkhe mase maniya. Hwnkhe shanti khai khai tong bwle chwng chini movement, hwnkhe borok tamne disturb khaina nang. Chwng borokni phuru le chwng disturb khaya, chini borok disturb khaya. Hwnkhe borok hwnkhe chini time o borok tamni amtwi khe disturb khai. A bagwino tabuk chini borok rok bo borokni phuru bo wngkok khaina nango. Mane wngko kaisa dialogue kwrwi da, "Jaise ko taisa" hwnwi. Amono. iPhone का show off. iPhone? किसका? कौन iPhone का show off? Not 42, brother, 20 to 30%. Jind, I read today only. अरे लड़ाई क्या जोर से बोलोगे तो 200 से 500 दिरहम का फाइन उसी वक्त। हाँ, देख लो, देख लो, देख लो। अच्छा है। अच्छा, और आप इधर उधर भी थूकने फेंक सकते, थूकने फेंक सकते। एक कॉर्नर जैसा दिया हुआ है, आप सिर्फ उधर में ही आप थूक फेंक सकते हो। ऐसा भी है सिस्टम वहाँ पे, मैंने देखा। पान वान जो खाते हैं ना, उन लोग के लिए। और आप कहीं पे भी ओपनली आप इधर उधर रोड रूड में नहीं कर सकते, चलते चलते नहीं कर सकते, उसका भी फाइन लगेगा। एक है, एक साइड में एक वॉल टाइप है, आप वहाँ पे जितना थूकना है थूको। जिंद, तुम दुबई में हो? हाँ, मोटरहेड, वो जॉब करता है वहाँ पे। हाँ जी, मोटरहेड ब्रो। आहान, भाभी, आज मैंने आपका लाइव वीडियो पर आके बहुत खुश हूँ। आहान, thank you so much. आप लोगों को अच्छा लगता है मेरा लाइव, आप लोगों को खुशी होती है। Ang onek chajago. Thank you, nono bo Ahan. Ano amswk khe support khai tongma bagwi. हाँ जी, ठीक है, तो चलो गाइस, हो गया है, 11:05 हो गए, मेरा जाने का टाइम हो गया, क्योंकि कल सुबह जल्दी उठना है। हाँ, सुध बुध खोई रे खोई मैंने अचानक सांवर तोसे नैना। हाँ, यस, 11:30 तक रहो। नहीं, हाँ, नहीं, नहीं, एक्चुअली कल सुबह जल्दी उठना है। नींद पूरा नहीं हो रहा है, पता है। दिवाली के दिन भी हम लोग, मतलब, आते आते, सोते सोते रात हो जाता है, फिर सुबह जल्दी उठना पड़ता है, 6 बजे उठना पड़ता है सुबह, तो फिर नींद पूरा नहीं होता है ना, तो इसलिए। मैं थोड़ा जल्दी आया करूँगी next time live. Live भी मैं थोड़ा लेट ही आती हूँ। Okay, good night boss, take care. Boss, किसको बॉस बोल रहे हो प्लीज? तो चलो फिर गाइस, चलो, ठीक है। मुझे अभी आया ना आपका लाइव वीडियो पर। हाँ, अभी आए हो, पर मेरा भी तो टाइम हो गया ना। हाँ, कल मिलेंगे, कल, ठीक है। हाँ, तो ठीक है गाइस, चलो, सब लोग अपना ख्याल रखो और अच्छे से रहो, सेफ रहो, ठीक है। और tai jotono no hor kaham, good night. आपको और किसको बोलूँगा मैडम जी? अच्छा जी, boss. Okay boss. तो चलो ठीक है गाइस, सभी को hor kaham, good night, और अच्छे से रहो, ठीक है। और बस इतना ही। ठीक है, तो चलो सब लोग टाटा गुड नाइट लिख दो guys. Thank you so much live streaming को मेरा ज्वाइन करने के लिए, कमेंट करने के लिए सभी को thank you. भले ही कम व्यूवर्स थे, पर मज़ा आया आप लोगों से बात करके। Thank you. ऐसे करके सपोर्ट करते रहो। और अहान को भी thank you Ahan for super chat. Nwng buphuru phaisa live video tini? Ahan tini ang live time 10ta, 10ta tamkha tini. Maximum o time rogo no phaijago, 10ta rogo no phaijago. Agi rogo hwnkhe 9ta rogo phaio. मैं आपका डांस का वीडियो देखा है, कैसा लगा मेरा डांस? कौन सा डांस? डांस का वीडियो नहीं। तो ठीक है गाइस, चलो फिर चलती हूँ मैं, रात हो रहा है। ठीक है, चलो गाइस, हो गया मेरा टाइम। ओके, तो चलती हूँ मैं। सब लोग अपना ख्याल रखो, take care everyone. ठीक है, hor kaham jotono no, good night. Live end khaisinai ang. Okay, aswk dati thunai hai da. I chwraini school tongo, dati ma bwsao. So chalo guys, okay, tata, kaham khai tongbai di do, tata, take care everyone. Malai laina next live o do, tata.